kaisa jaga thanai sing mane kisa ingko kaisa cherai mane sori hamia hin khanawi singoro thana nai tongo bisi chalya sin para bai gano no kisa thangei nai nei bono thaya balakha onek no ani bo somoy rok krei jora rok krei bagi thangmania tabuk thangei kisa bono nai sing bono bahai tong tam khai tong sing nai kisa condition dok nai helenai te naya kanai bo buti rok sori hamia klai tong manai lesinai thang dong inde hap sabde puru jani thik lang no nai nei kede ta klai jai ko nangna skiru ang khai ko nangna ni hi otar mo current tar onek nangna skiru hi ST line chimo ST line hi pura hi klai jak ta bo current hai ko parabo aban bagi no selemai sia phone bo battery kede aban bagi no bufuru jani current thik khaipe no hin tamon ta bo khaipe ko nasingmang laimen dong tahu sokai ani bagi onek bukhawo post tongi tongu tar chojak wati us kami miani salchani sekang nobar watei dong mani phaiei tar khiglai kalang lai khabla gaban bagi no o tar po bufur jan thikhepe no nasinglai tongjau ta karen bukri keba hi kayang mo nasinglai tongka Pora pun asing lajak bike calak lainnya bagi bike sering lainnya pun. Karena sengkali tunggu, oh parawono. Ini kapan ini berapa?